Rang twi laikha, bichar wng laikha, aphuru bo nwng maya khaise nihikni kha nang tongkha, ta khe nono khiklai kwlang thangkha bwla hwno, hwnwi sao kha ang bo. Tabuk khai tobo phaigra sidi hinmano o toi ang bo 15-16 bosor wng thangkha maya kak maya wngwi no iko tabuk khai totra se laila. Totra laidi, amtwi bwrwi iko chwngbo khos khai no tongo hwnwi sao kha ta. Khos khai no tongo. Chwngbo naituklai no tongo hwnwi sahor rwkha. Tai tamni sahor chinani. Langma se thangna naijak tongkha bo. Borok khai kubuni borok no se. Abo je buphayung 14,000 rohormani, bwtasong bwswk bwswk rohormani, abo bai kasa kaya kho phu corona test duibar ma khai kho rang bai. Ahai khe plane ticket khai se maya phu. Hwnkhe no o wngko rang kaya khe ta Agartala jora flight bai phai phano bono rang ri se mana har chao nai kho nogo. Abswk obosta. Bo songsar khai chanai bwrwi ya kentu. Jekhani man bo bono je sakai phano kwla buphang kwlai thun, wansa phano wng thun, toksa phano wng thun, o photo no nugwi romwi toni nang thun, o phone number rima o number go phone khlai ri nang thun hwnwi iko lukurok kok kwchar kha ta jotono no. Aswkno. Swrang chati no hambai nwng. Para bung khe sakha de. Sumanto Kami. O, ponchayat, bo ponchayat kwlai? Tisingram. O, bo PS hwnkhe? Champahor. O, nini ma puila nokni ongkhor phuru tam hin nono sai kwlang? Boini ni sai kwlang. Erpore tam rok, norok koi din bo phai mana phuru? 4 din. 4 din khana? 8 tarik 24 din thango. O, ni ama ni mung hwnkhe? Hena Debbarma. O, ni babu khe borok tong? Kerala o. O, tabuk nwng saichung no tong nogo? Hwnkhe tabuk nwng ni babu ni bagwi, ni ama ni bagwi nwng lukurok nwng tamo kok kwchangma muchung? Lukurok. Are, ta nini ama no je, ni ama ni bagwi nwng tamo kok kwchangma muchung? Je nugo ah jaga no romwi tongdi. O, ni ama ni bung, ni ama ni para khe bo jaga? Sumanto. O, ni ama ni bini babu song to tongkho? Tongkho. O, nwng ta bini bagwi, ni ama ni bagwi nwng case rok khada khlai kha? Ayang na song khai kha. Nwng no khe tam song khaini tong? Khaini tong. O, ni babu sai da mankha? Sai mankha. O, ni babu rang rok cha chalo? Chalogo. O, hingke nini babu rang chalokma pore ni ama sono tamo rang rw? Tono tangna de kha, ang tono paiya. Tono paiya, tini paiya hin saka. Hingke ang kok kubui sanani kha hingke bo wa mosom phunugo, kichu rok har phunugo. Hingke er pore khe tamni tongsa ni ama, ni babu kha? Baba no bini thabai thabai ang tatal ma saka ta. Ni ama ni kagoj rok khe nogo to tong? Kwrwi. Joto tlang hambai kha. Oh, rang rok khe bwswk tlang jakha ni ama? 42,000. Tak nwng, ni baba bo saichung, ni baba bo ta baire thangjak khe nwng tabuk tam rok khai tong saichung? Saichung bini manang tong saichung. Kharna nini tam kwlai? Ade ko bahamjwk kokom. Oh, bini ganani. Bini cherai khorok bwswk? Kaisa. Oh, bo je kharmani sal bwswk wngkha? Kharo hin sai maya ba, bwsa ban dino bwsla ni school ni boi nahana hini thangwi phaiya, hwnkhe khos khaite khaite iko. Tini bai khe bwsa ban dino thamani phaiya, robbar wngkha ta. Norok sa bai thang kebo nung thani jano sai rwma? Sai maya. Baksa kaisa o company wngkok tamo Philips company da hin, Philips company da tamo wngkok oi Suman saman ya, abo chwng Suman bo sai maya, Puman bo. Ekta khe atwi rok bai thango hwnwi haino o manwi ni harman ba salai kena ta. Hwnkhe mwtwi bai thango hwnwi nirdisto kwrwi tabuk bono. Bini nokni logi songkhe borok tong, bini bwsai khe? Kerala o. Nok rok, rang rok rwsa chalo bono? Chalogo, bini ebra chanani, ebra pairi pairi se chalogo. Sema bo abtwi khlai thangwi. Ta phaimaya wng do. Ta phaimaya wngkha do, sema bo abtwi khai thangwi, bihik mwtwi wngwi kharjagwi phaijamani. Khar thangphang phai phikha aphuru kai. Eka bo gojor se sao, tatal se sao hwnwi. Bwsai se kha nang tongo. Bihik sakai bwsai kha nangwi, o hwnwi bwkha bisas thangwi. Narak ton. Narak tonmani. Nwng mo para bung khe sakre? Sumanto para. O je kharnai, o je kwmanai bwrwini mung khe? Hena. Debbarma. Debbarma. Bwsaini bumung khe? Biswa Debbarma. Tak bini baba bo nogo kwrwi hwnkhe bini bwsla tak bahai khe tong sa bai tong? Chwng bo hamya kwlaijak buchu bo, ang bo hwnkha ang mwnai sangcha ano nai tongphaima ba naini bo kwrwi. Eko bo saichung no tongo hwnkhe bini kaki kusu chong nahar naharwi mai chari tonikha. Hwnkhe kaka koko tong ta je ni hamjwkni bagwi lukurokno nwng tamo kok kwchangna muchung? Aw, ani hamjwk chong bwswk, ani hamjwk kokom bwswk mo, oko je mwtwi kwlai saichung birman man tongma ba, khoj khai kisa karile phaidi hinwi tini salbrwi wngkha ta baino. Kisa boj khaibai gade boj hingliya birman. Jekhani mano jekhani no romboi o phone number rohok angka phone rogo khaijaknai ta jogajog. Hambo. Amtwi khlaiwi ko lukurok ma twi khaima luku sara to wngya bwle kebo para. Saichung kebo phan bo khlai maya noksa tai se lumlaimani ang khai ang Telemura se. Ang kha oro iko borok lumbo hinse ani ma bwrwi chwng naina hima phaikya bo je, naisi maya. Je nini hamjwk kwma no PS rogo jara jano kha. Jano yakho iko tini salai yakoi jano gano hin tongo. Phada phaino, phada phaino, phada phaino hinwi khoj khaima. Aswkno. Jatei bo khaichuka, mo bwrwi bo khaichuka, o bwsai bo kang norok sal bwswk, sal bwswk kha naituk khna. Naituk kha iko sansa tamo naituk kha ta, obo je kharmani o phaiyani ten din simi kai naituk lai kha ta. O bwsai khe bo kaka kokok thwina mang hinwi se Kerala o tongkha twi. Hwnkhe bo tam khaise langkha ta bui rang rok se bwta song khanglaiwi plane ticket rok ma rohorkha ta. Miya khe hospital se sokpaikha hinbwla bwsak obo songkho abo bihikno da muitu wngkha bwsano da muitu wngkha saisi manliya kaka kaka kok kok. Eko ang hospital o se hwnkhe ang tob sahokha. Atwi yakho yang o bui naituklai tongo, nwng se kaham kwrwng khai sokpaigra di nogo, ahai akai twng tam khai phan wng lai khe nwng se sokpaigra di saka. Mai rok chaga di, twi rok nungani nwng ba boro hospital o kwlai tong o toi. Ang wngkha bwkha se tan maliya wng tongkha, ang bwkha se mai bo o khuliya totra kwchai tongma hai. Ang lengwi se bui ani dol hospital o gari reserve khai tubu hin sahoro. Hwnkhe tini phung waisa ang phone khai hor jaoka. Nwng tamswk kap ba, nwng kaham kwrwng khai sokpaigra di. Hwnkhe ani rang bo kaliya, corona test bo khaijaka, corona test khaiya khe plane ticket se ma khaiya. Hwnkhe abo se rang bai se ma khaijak se, duibar ma khaijaka. Negative manwi no tabuk khai plane ticket khai phaijak se nani rang bo kaiya hinwi kaka koko. O bihikno rohorma bagwi no rang kaiya wngo. O bihikno se tin char bar rohor tongkha, kol kaina rohorkha pho. Wahanok tangna rohorkha pho, tonok tangna rohorkha pho, pun paina rohorkha pho, hwnkhe bo 42,000 kwlai tongkha, hwnkhe kwai rok kainani. Tei bwslano ni ma tonok tangkha, hwnkhe bwsla bo tatal sai ma tongkha, eko tangkha hinwi. Abono bwsla bo chwng bai hinjakha, nwng bahai khe no phan se tatal saho. Wngko mane buna naio, ani ma buna naio hwnkhe. Abo buma khe bo bwkha da wng, yakung da wng, majar da wng, jeng bai se bwslano. Jeng bai thwi twtwi khe bo hwnkhe bo sarak liya ta. Hwnkhe tabuk khai wngkha da nwng agi se waisa nini nihiro.